Alatlama, zerä bendä var bir pek önemli soruş. Bilersin mi sän, neredä olacek senin canın ölümdän sora? Kimisi söleer: "Bän bilmeerim, bir Allah biler bu işi." Kimisi sanêr, ani göklerdä var Allahta kantar. Da Allah, açan adam öler da durêr onun önündä, Allah koyêr kantarın bir tarafına onun ii işlerini, kantarın öbür tarafına onun kötü işlerini, da bakêr, ii iş taa çok varsaydı, o alêr onu göklerä. Kötü iş taa çok varsaydı, yollêêr onu ceendemnä. Allahın lafında hiçbir şey yazmêêr bölä bir kantar için. Bakınız, ne söleer Bibliya. Marka, 16. bölüm, 16. sıra. İisus Hristosun lafları. Kim inanacek da vaatiz olacek, o kurtulacek, ama kim inanmayacek, kabaatlı kalacek. Ne lääzım kurtulmaa deyni? Kurtarmaa deyni canını ne lääzım? Biz var nicä bilelim bunu. Yaşayarak bu er üzündä, kurtulmuş mu bizim canımız, osa diil mi kurtulmuş? Ne deer Hristos? Kim inanacek da vaatiz olacek, o kurtulacek. Ama kim inanmayacek, o kurtulmuş olmayacek. İnan kurtarêr. Diil islää işlär. Açan adam inanêr Allaha bütün ürektän, Ayoz Duh verer ona istemäk yapmaa deyni islää işlär. Da islää işlär göstererlär, ani adamın var halis diri inanı. Ama islää işlär bizi kurtarmêêrlar. Sade Allah var nicä kurtarsın bizi. İslää işlär, onnar nicä sıfır. Onnar var nicä olsun çok, ama sıfır kalêr sıfır. Bu sıfırlar çıkêrlar paaya, sadecä açan onnarın önündä konacek birlik. Da o birlik verecek maana hepsi sıfırlara. Sıfırlar o islää işlär. Birlik o inan. İnanarak bütün ürektän, ozaman islää işlär dä pek islää olêrlar. Zerä biz kurtulmuşuz da yapêrız iilik başkasına da. Neyä senin umudun var? Kendi islää işlerinä mi? Ozaman bu boş umut. Allah, ani yarattı bizi, o verdi bizä kendi lafını. Taa bir er, kısa er okuyacam sizä Evangeliyadan. Pavlinin kiyadı Efeslilerä, 2. bölüm, 8. hem 9. sıra. Bakınız, ne yazêr. Zerä siz Onun iivergisinnän inannan kurtuldunuz. Bu diil sizdän, ama baaşış Allahtan. Diil yaptıklarınızdan, kimsey üünmesin deyni.